Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Matthêô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hrơi tlâo pô mơyang Bênathô tal 20 thŭn C. Črăn 20, mă mơ̆ng 1 truh pơ 16a, ta pơhmư̆ hrŏm. Kơyua dah jeh čar pơtao Adai jing hrup hăng sa čô pô sang. Anŭn mơ̆ng sing ring tơbiă apah mơnuih mă bruă amăng đang boh kơƀâo ñu. Laih ư brơi kơ ƀing pô mă bruă sa prăk hrơi. Ñu pơđar kơ ñu nao mă bruă amăng đang ñu. Djơ̆ 3 mông ñu tơbiă hăng ƀuh ƀing arăng dŏ soh ƀơi anih juăt jưh. Anŭn ñu laĭ kơ gơñu: Tơm ƀing gih mơ̆n, nao bĕ pơ đang kơƀâo kâo. Kâo amra tla djơ̆ hrơi kơ ƀing gih. Ƀing anŭn nao yơh, djơ̆ 6 mông, laih anŭn djơ̆ 9 mông. Pô sang tơbiă dơ̆ng hăng ñu ngă tui anŭn mơ̆n. Djơ̆ 11 mông ñu tơbiă dơ̆ng. Ñu ƀuh dơ̆ng hmâo ƀing arăng ăt dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Ñu laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih dŏ soh ƀơi anai mơ̆ng guah truh pơ tlam tui anŭn? Ƀing anŭn laĭ glaĭ: Yua kơ ƀu hmâo hlơi apah gơmơi ôh. Ñu laĭ kơ gơñu: Tơm gih mơ̆n, hlâo bĕ pơ đang kâo. Lơm tlam laih, pô đang pơtă kơ pô wai bruă: Iâu bĕ ƀing mă bruă, tla prăk kơ djŏp pô, mơ̆ng pô rai tơdơi truh pơ pô mŭt mơ̆ng phŭn. Ƀing pô mŭt mă bruă, djơ̆ 11 mông gơñu rai hăng mă rĭm pô sa prăk. Lơm truh pơ ƀing pô mŭt mơ̆ng phŭn, gơñu mĭn: Sĭt gơñu amra ƀơ̆ng lu hloh. Samơ̆ gơñu ăt mă rĭm čô sa prăk mơ̆n. Laih mă prăk gơñu hiăp prŏk kơ pô sang laĭ: Ƀing pô mŭt tuč rơnuč anŭn, gơñu mă bruă kơnơ̆ng 1 mông đôč. Ih lăng gơñu tum kar hăng ƀing gơmơi. Ƀing pô añ laih kơ sa hrơi gleh glan amăng pơiă. Pô sang laĭ glaĭ kơ sa čô amăng ƀing anŭn: Ơ jiăng, kâo ƀu hmâo pơsoh ih ôh. Djơ̆ mơ̆ ih ư laih kâo apah ih sa prăk? Ih mă bĕ prăk ih hăng nao bĕ. Kâo kiăng hrơi kơ pô tuč rơnuč anai tum kar hăng ih. Kâo ƀu tui yua gơnam kâo tui kâo kiăng ôh hă? Huĭ dah mơta ih lăng sat yua kơ kâo hiam thơ, tui anŭn yơh ƀing pô rơnŭk amra jing hlâo, hăng ƀing pô hlâo amra jing rơnuč. Kơyua dah iâu lu samơ̆ ruah mă hui pô đôč. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tui anŭn Khua Yang Adai, ƀing mơnuih mơnam ta jing ta ngă bruă mă tui čah phŭn kơƀâo ñu jing ñu pah ñu prăk. Samơ̆ tum čô ƀing čuăt tui jưh tui anŭn mơ̆ ñu pah sa čô pô wai đang phŭn kơƀâo. Samơ̆ tum čô pô mă bruă pô kơnar, samơ̆ ñu lĕ ngă bĕ bruă anai samơ̆ prăk anai kơ pah kơnar mơ̆n, samơ̆ ƀing đa anai ñu ngă plư mă đôč ñu mă bruă anai, ƀu ngă bĕ mơ̆n. Djơ̆ mông kơ pơtă, djơ̆ mông tơ, djơ̆ mông mŭt, 6 mông, mơ̆ng 3 mông. Samơ̆ ñu čeng kơ prăk pơkơnar, tui anŭn bruă Khua Yang čeng. Kơ bruă ta ngă, wĭt lăng phŭn pơ kơƀâo, ta ngă bruă čeng kơ hiam, ngă bruă čeng kơ djơ̆. Tui anŭn prăk mơ̆ prăk ñu čeng kơ djơ̆, tui pran jua ta ngă mơ̆n. Lơ̆m ta mă bruă kơƀah mơ̆ tŭ mơ̆n, sa ta ngă mă hui kơhut, samơ̆ ta čeng kơ prăk pơkơnar, samơ̆ pran jua ta ngă mă ƀlŏr, ngă pran jua ta ngă mă ƀiă ƀiă pơkơnar ôh, samơ̆ ta čeng kơ prăk lu. Tui anŭn pran jua ta ngă bruă čeng kơ hiam, ngă bruă čeng kơ djơ̆. Tui anŭn mơ̆n bruă Khua Yang čeng. Ñu čeng kơ ngă bruă phŭn kơƀâo ñu čeng kơ djơ̆, thâo lăng, thâo ĕp, thâo hiam. Tui anŭn mơ̆n mơnuih ta. Ta čeng ngă bruă tơpă, ta čeng ngă bruă Khua Yang Adai čeng kơ hiam, čeng kơ thâo djơ̆. Ơ adơi amai adơi ayŏng ta čeng thâo lăng tui. Amen.